Angel I mama me kuro bi a friend in Tobros e won carry nyina soldiers for bi na ba be shi obi machines ahye ne fie nyina o ma hye fie ni nyina na no pa ya o ma ba be hye fie no eni bibia o ma hye fie ni mu ne ma nyina o mu hye kuro mu a o mu hye bibia Angel I kofi adumasa wo hwa e ye Ntobros nyina hini o ma hye fie bibia fie full house enipa no won wanya o ma hye fie ni nyina o ma say bia Angel I modia mo hwe sa asem se Ghana ase ye yankura ofia Ghana o ma ba be hye obi fie ba bia ma che o mu hwe o ma tu o mu ka asadwane ko o ma hye machines ni nyina hye fie mu a hye kromu o mu hye kromu nyina kro bia friend Ntobros se wen kawe o ma hye fie no o ma hye fie no yantade ya niam nyina gugu wonomo o ma me o ma hye fie ni nyina o ma hye kromu mu afie no o mo hye no light post nyina awa wonomo mu ye o ma tutu o mu post ko yantade nyina o ma me amfa bi o ya niam nyina no o ma hye no o ma hye bibia wo Obi aduma wodi ahia zaze me na ka bi maye pede ade o maye o mobile machines ni sisifie o ene o ma be hye no o ma tutu o mu hwe o ma se atu o mu ka ko o ma tu o mu ka azko o ma hye fie o ma hye fie ni nyina e fie enti se wa Ghana ase ye nyina ya tifi ona ase no be bon hu musuo so o si Ntobros de ene enka ene obo ase de no kra de ma obo ase de ma ko entra o ma se agimisem wei ene nkransem wei nkoso o man mu ye be sore pa ye be sore hwe dwumadi a wadi edan no ponya ba ko no ase no because nan atoato so adan atoato so nyina nso be se adan atoaso nyina ni nyina be se ni nyina ebe se adan atoaso nyina he obi dia a wasi o nwie eja no wani fie wono wani sabi simpo ba kumpo ma ha no akase obedum ja no ba kumpo sie o oman no fire service papa be na wom no wasa yesei medie ebidi Stop my dad, huh? Stop my dad. Okay, stop my dad. Yeah. Good morning. Radiado. The patron. Yeah. Excavators. $16.5 to 16 people. Echo 18.5. This is Echo 18. Me free mo bia obi amfi. Biase.
efie ni ajapade fi kama efie ni ajapade de chese bibia se fire seven forma Ghana fire day amapani Ghana fire day Ghana chese bibia ni die efie ni nyina efie ba efie tre bom ni nyina